안녕하세요, 봉봉입니다. 오늘 친구들이 안 온다고 했어요. 내가 한번 봤더니 이게 던전같이 생겼는데 기차였다고. 기차가 좀 특이하게 생겼어. 봐봐, 이렇게 나가죠. 그래서 제작자님이 모래를 주셨나봐요. 이렇게 빠졌어. 이 기차가 맞춰가지고 모래가 많이 있어요. 아마 이게 바퀴 때문에 이거 맞나봐요. 제가 여기는 이렇게 해놨는데 근데 언제까지 모래가 나오는지는 모르겠고 제가 이 세 군데밖에 안 봤거든요. 잘가고 이렇게 다 막았어요. 제작자님 무슨 생각하는지를 모르겠고 이렇게 가야 될 것 같아요. 모래 좀 작작하게 안 됩니까? 그냥 제가 좀 렉이 걸리거든요. 이렇게 맵을 열리는 가는 건 많이 있긴 했는데 우리 언제까지 오는 거지? 과연 제작자님이 사악할까? 진짜 사악할까? 이거 만든 사람 이름은 모르겠지만 이게 영어라서 저도 모르겠고요. 저랑 아는 친구들은 저랑 많이 놀았거든요. 그런데 같이 놀자는 댓글은 아니고 같이 놀자는 카톡이 없어가지고 혼자 하는 거예요. 너무 빠르가지고 좀 렉이 걸려요. 머리 더럽게 많이 줬는데 이제 밤이 되나봐요. 좀 어두워졌어. 밤 되나. 근데 제작자님이 스프를 켜고 가셨어요. 아주 좋은 사람. 소리가 많이 나요. 이거 친가? 아니 근데 나는 이건 뭐지? 또 모래. 이번엔 물이 있네. 어떻게 이렇게 사람들이 놀릴 수가 있지? 제작자님 아주 사악하다. 기초를 켰는데 여기까지. 비밀 공간이네요. 네, 여기까지였네요. 이상하네. 이걸 다 부숴버리고 싶다. 게임 모드 써서 한번 얼마나 지나 볼까. 왜 걸린다. 에? 내가 이렇게 돌아서 온 거야? 헐, 충격. 아, 이게 밑에도 있구나. 뒤에도 있구나, 뒤에. 헐, 기차를 왜 끊기게 만들었지? 어이가 없네요. 한번 열어볼까요? 여기가 처음 장소. 여기서부터 여기까지 쭉 가봤는데 모래만 뒷담만 있었어요. 제가 이게 차라 스킨인데 리퍼 차라예요.
일단 다른 맵 한번 가보죠. 뿅. 어떤 맵에 들어가고 있어요. 빰빰빰빰 빰빰빰빰빰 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 빰빰 19, 8칠 끝. 라소스를 로드하는 중입니다. 왔는데 여기는 내 건가 봅니다. 이상하게 맵이 이상하게 돼 있는데 맵이 다 사라졌나봐요. 아, 여기 그 맵이구나. 제가 여기 점프 맵이 있어가지고 한번 땅 밑끝까지 내려가 봤는데 이게 땅이 없어가지고 이게 갑자기 점프 맵이 있더라고요. 뾰라랑 뾰라랑 어이가 없네. 진심 이 맵을 설치하고 싶다. 네, 귀찮네. 알고 나갔다. 일단 아래 걸려. 됐다. 아니래 걸려. 제가 이거 방 만들려다가 다른 맵을 깔았어요. 자, 그것은 부금을 좀 깔까요? 뭔가 허전한데 말소리만 들으면 좀 그렇잖아요. 왠지 부금을 한번 할까요? 아니면 노래를 들으려 저 말 안 하고? 네, 제가 알아서 합니다. 일단 들어가 끝났어. 제가 이만치는 만들었는데 돼지가 불쌍하다. 배도 고파. 돼지한테 이따가 밥을 줄 거예요. 뾰르릉. 제가 나눌게요. Somehow I can't go back even if I really wanted to. So what more can I do? Here in the end it's just me and you. But guys like you, I was just foolish. Come at me, tried to kill me with your fancy tools. 아, 내가 실수를. Go ahead, kill me again, I see you're able. But inside you know the end can be better. I can tell you're really tired of the fighting. But I even come back after dying. This isn't what I want, it's what I asked for. Curiosity over all my morals. They took away your perfect happier. And was every trying getting even faster than you are. I am it.
버리는 장장 한다. 비를 끌 방법은 제가 몰라서 하지만 아닌가? 고양이 대회에서는 지우랑 물고기 좋아하는 줄 알았는데 아닌가 이것도? 아닌가? 귀여워. 고양이를 좋아하긴 좋아하는데 말을 안 듣는 고양이는 죽이요. 감정. 안 되겠네. 그냥 줄로 묶자. 그냥 발로 구르면 되겠지? 이거 좋네. 고양이에 대해서 아직 한참 모르네. 그냥 가지면 되지.
그대가 앉아 있었던 그 벤치 옆에 나무도 아직도 남아있네요. 살아가다 보면 잊혀질 거라 했지만 그 말을 하며 안 될 거란 걸 알고 있었어. 그대여 너를 처음 본 순간 나는 바로 알았지. 그대여 나와 함께 해줘 이 봄이 가기 전에. 다시 봄이 왔네요. 그대 없었던 내 가슴 시렸던 겨울을 지나 또 벚꽃잎이 피어나듯이 다시 이 벤치에 앉아 추억을 그려보네요. 사랑하다 보면 무뎌질 때도 있지만 그 시간마저 사랑이란 걸 이제 알았어. 그대여 너를 처음 본 순간 나는 바로 알았지. 그대여 나와 함께 해줘 이 봄이 가기 전에. 우리 그만 참아요. 이제 더 이상은 망설이지 마요. 아팠던 날들은 이제 뒤로 하고 말할 거예요. 그대여 너를 처음 본 순간 난 바로 알았지. 그대여 나와 함께 해줘 이 봄이 가기 전에. 여기를 화장실로 써요. 좀 비뚤어져. 노래가 안 나오는 이유 블로기 중입니다.
again. Just me and you, comedian, right? With your blasters, your flashing eye, you should better be prepared because soon your last hour strikes. One step left now, it's almost time. Show you what my determination has still left for you to get back to. You should prepare to just die. Like all your friends, you have a really good time. But guys like you are always just fools. Come at me, try to kill me with your fancy tumors. Let's go, let's chill. Let's go, just another killer. Go ahead, kill me again, I see you're able. But inside you know the end can be better. I can tell you're really tired of the fighting, but I even come back after dying. I know that we win, you can dodge forever. Even if the pain is more fun together. You know I will just reset and come back nearer. And with every try I'm getting even faster than you are. I am made. Inside you know the end can be better. You think I might decide to stop if you stay patient, but I am getting you with my determination. No, I made your friends all disappear, erasing all what's left. This is why I'm here. I will keep fighting. You should be dying. That is your destination. I'm entirely made. It's a beautiful day outside. Birds are singing, flowers are blooming. On days like this, kids like you should be burning in hell. Turn around, kid, it'd be a crime if I had to go back on the promise that I made for you. So don't step over that line, or else then you're gonna have a bad time. But kids like you don't play by the rules, and guys like me, it ain't easy to be played for fools. So let's go, let the room get you up. Let's go, dirty brother killer. Go ahead and try to hit me if you're able, cause you figured there's no notions at the table. I can tell you're getting really so trying, but I think you'll just magic keep dying. You're not gonna win with me, together we'll be fighting in this judgment hall forever. Now you just reset, each time I'll beat ya, but I'll always be right back here to meet ya. I know you're made. This is where it stops. This is where it ends. If you want to get nasty, well, you better try again. But no matter how I stone you, you don't give up your attack. Do you just like the feeling of your six crawling on your back? Go ahead and try to hit me